Hello, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ 2022 hk'awꞈ January ha pa 26 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, htawˇ laˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a miˇ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, 118 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ taw ehˉ 24, 118 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 24. Chi ve lehˬ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi yoˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te chehˇ-a veuˬ. Nawˬ awˬ pon laꞈ shawˍ. Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ mehˆ chi hk'e g'a g'aw ve yoˬ. Chi hk'e g'aw heuˆ taˍ ve yoˬ. Yesterday is a history. Tomorrow is a mystery. But today is a gift. Aˉ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, hpehꞈ taˇ peuˬ ve, hpehꞈ peuˬ, raˍzaˍvaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ lehˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ na g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, yaꞈ nyi lehˬ laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, aˉ nyi, yaꞈ nyi, shawˉ pawˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ tehˬ ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve lehˬ, yaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi lehˬ nawˬ awˬ pon laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 118, awˬ taw ehˉ 24 awˬ hk'aw lo, chi lehˬ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi yoˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a te chehˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh, lehˬ aˉ nyi, yaꞈ nyi, shawˉ pawˍ k'oˆ ve awˬ nyi shehˆ nyi awˬ pon teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ nyi, aˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yesterday is a history. Aˉ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, hpehꞈ taˇ peuˬ ve, maˇ hkawˇ k'o သမိုင်း, raˍzaˍvaˍ, hpehꞈ peuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ gu kaꞈ maˇ g'a. Aˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ maˇ daꞈ k'oˆ leh, k'awꞈ shiˆ baˬ kaꞈ maˇ g'a. Aˉ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ daꞈ jaˇ k'oˆ leh yaꞈ nyi aꞈ k'awꞈ yuˬ laˬ kaꞈ maˇ g'a. Aˉ nyi k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, hpehꞈ taˇ peuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ g'aw nyi, hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ-oˬ le. Ngaˬ awˬ to 51 hk'awꞈ biˇ ve yoˬ. Hk'aˬ mo maˇ heˆ-oˬ. K'o 51 hk'awꞈ gaˬ-oˬ k'oˆ ve pa taw, biˇ-oˬ k'oˆ pa taw, 51 hk'awꞈ g'a-oˬ ve maˇ heˆ chi ve, 51 hk'awꞈ yehˇ baˬ peuˬ-oˬ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ nyiˇ nyi, hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ g'aw nyi leh cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ aˉ ve teˇ hpaˍ chaw peuˬ aˉ-oˬ ve yoˬ, hpehꞈ aˉ-oˬ, peuˬ aˉ-oˬ ve k'awꞈ gu maˇ g'a-o ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, daꞈ ve htaꞈ te k'o yaꞈ nyi nawˬ ha lehˬ chehˇ tuˬ yoˬ, haiˬ ve htaꞈ te k'o yaꞈ nyi nawˬ nyi ma tuꞈ hkanˍ chehˇ tuˬ ve, chaw peuˬ aˉ-oˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui teˇ le le geh lo cawˬ ve, k'awꞈ gu te leh maˇ g'a-o. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ chi awˬ bon maˇ cawˬ. Liꞈ hpu hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o lawˇ taˍ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ aˉ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ bon maˇ cawˬ. Iˉsawˇ awˬ viˉ paˍ lonˉ hpehꞈ a ve kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ yan ve pa taw, yawˇ a shaꞈ teꞈ aˉ ve teˇ hpaˍ awˬ bon maˇ cawˬ. Yoˇsehꞈ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ a shaꞈ teꞈ aˉ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, yawˇ hui awˬ pon aˉ g'uiˬ ha hk'a shuˍ kawˆ tuˬ ve hkiˉ tuˬ ve chi hpehꞈ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ taˍ ve maˇ daꞈ k'o, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ ceuˬ chi daꞈ k'ai maˇ g'a. Aˉ nyi ve lehˬ gu maˇ g'a-o k'oˆ kaꞈ, aˉ nyi ve lehˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ aˉ g'uiˬ ha hoˆ beh laˇ chehˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yaw taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ hoꞈ ha chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi awˬ, ngaˬ hui ve hpehꞈ peuˬ, ngaˬ hui ve raˍzaˍvaˍ hpehꞈ taˍ peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, chi teˇ hpaˍ chi shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, yawˇ Pawˇluꞈ awˬ meh maˇ pfuhˇ leh bon kanˉ maˇ te sheˍ htaˇ, Sawˉluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi bawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh leh tiˇ pehˍ ve yoˬ. Chi hk'e te ve pa taw, Daˍmaˍsehˇ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo yawˇ nyi ma k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ve htawˇ, yawˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ G'uiˬsha lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Aˍnaˍniˆ, Daˍmaˍsehˇ venˇ hk'aw lo chehˇ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Aˍnaˍniˆ htaꞈ k'ai tcuh ve teˇ yanˇ, Aˍnaˍniˆ htoꞈ ma k'oˆ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ 15 te leh, 10 te leh g'uˇ suhˍ lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve k'awˇ maˬ, ka naˉ 13 htaꞈ taˍ g'aw gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍnaˍniˆ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, chaw oˇ ve lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw nawˬ ve daꞈ kehˬ ve chaw hui htaꞈ haiˬ ve hk'aˬ ma te chehˇ ve awˬ lawn, chaw laiˉ g'aˇ hto laˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ peuˬ. Choˬ kaˬ lo htawˇ nawˬ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeh yuˬ tuˬ, paw hkuˇ lonˉ hui geh yawˇ a hkaw-anˬ g'a taˍ peuˬ tehꞈ, Aˍnaˍniˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, K'ai loˬ. Awˬ lawn k'o, chaw oˇ ve lehˬ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui leh hkunˉ hawˉ hkanˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ leh k'ai tuˬ, yawˇ lehˬ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw, leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw yawˇ hk'aˬ ma g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ ve ngaˬ yawˇ htaꞈ maw piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Daˍmaˍsehˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve Pawˇluꞈ geh k'ai, laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Aˍnaˍniˆ g'awˬ hk'aˆ ve, chi ve awˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'awꞈ chaw hk'a ceh ceh ciˍ yaˍ chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hk'a ceh ciˍ caˍ leh, Daˍmaˍsehˆ awˬ laˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui a ciˍ yaˍ tuˬ laˬ ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha-oˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Pawˇluꞈ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn, yawˇ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh kanˉ g'a te tuˬ, yawˇ hk'aˬ ma g'a tuꞈ hkanˍ ve ngaˬ yawˇ a hpeuꞈ maw piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ pa taw, yawˇ geh shu k'ai maˇ haˆ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve. Chi pa taw Pawˇluꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ te taˍ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ chaꞈ naˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 3:14 awˬ hk'aw lo, ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leuˆ baˬ taˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ lo ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh che yuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ ve Hpaˍriˍsehˇ te aˉ ve awˬ yanˇ leh yawˇ hk'a te aˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi awˬ peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, daꞈ ve maˇ heˆ pa taw, oˇ ve k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ k'o maˇ hpehꞈ. Chi pa taw awˬ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi yawˇ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ aˉ nyi htaˇ maˇ daꞈ aˉ ve cawˬ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve htaꞈ laˇ shiˍ laꞈ sheh chehˇ yuˬ leh, awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ daꞈ la tuˬ, shawˉ pawˍ ngaˬ hui daꞈ ve te tuˬ, shawˉ pawˍ maˇ heˆ k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te a k'o, shawˉ pawˍ gaˬ k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, hpehꞈ peuˇ hpehꞈ k'ai leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve pa taw, ponˬ laˬ htaˇ maˇ daꞈ ve ca hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ g'uˇ suhˍ daꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi gu tuˬ loˍ ve awˬ lawn, aˉ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nyiˇ nyi teˇ nyi awˬ shawˉ pawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Tomorrow is a mystery. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma naˍ maˇ shiˍ, ca na maˇ g'a ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ shawˉ pawˍ k'o, aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve, chi ve te tuˬ ve, oˇ ve te tuˬ ve gu teh ve tiˉ k'o, maˇ hpiˆ g'a gu teh ve yoˬ. Shawˉ pawˍ gaˬ naˍ maˇ gaˬ naˍ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon hk'a dehꞈ k'oˆ cheˆ maˇ g'a le. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui gaˬ naˍ maˇ gaˬ k'oˆ cheˆ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon hk'a dehꞈ k'oˆ cheˆ g'a ve, shawˉ pawˍ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va tuˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to k'oˆ ve, shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ dawˇ haˍ, shawˉ pawˍ awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ shawˉ pawˍ cawˬ ve k'oˆ ve. Chi pa taw shawˉ pawˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, shawˉ pawˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ maˬ ceh tiˉ ngaˬ hui te g'a ve, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shawˉ pawˍ k'oˆ ve awˬ yanˇ htaꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve haꞈ shaˉ laˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Teˇ haˉ le le kaꞈ ngaˬ hui zuhꞈ e htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tcuh lawˆ. Awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo ha lehˬ k'a nawˇ la tcuh lawˆ tehꞈ ngaˬ hui bon lawˬ aˉ ve hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui nawˇ la ve yoˬ. Aˉ nyi htaˇ k'o, yaꞈ nyi ve awˬ chaw shawˉ pawˍ yoˬ naˉ. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ aˉ pa taw, G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ nawˇ la leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ-oˬ. Chi pa taw, shawˉ pawˍ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve awˬ nyi awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma dawˇ haˍ-oˬ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve henˇ yuˬ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ nyi teˇ nyi lehˬ, today is a gift. Yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Chi pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ present tehꞈ k'oˆ ve le. Present k'oˆ ve chi laꞈ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ k'oˆ ve, present k'oˆ ve chi laꞈ shawˍ kaꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw le, that is why it is called present. Htaꞈ ma pa taw present k'oˆ ve, laꞈ shawˍ k'oˆ ve chi ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi htaꞈ yehˇ ve le k'oˆ k'o, chi ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve law. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ 24 naˍ riˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ cawˬ ve 12 naˍ riˍ, naˆ hoꞈ ve 12 naˍ riˍ cawˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Europe mvuhˇmiˬ hpawˇ, Norway mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ lo k'o, mvuhˇ maˇ hpeuꞈ ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇ maˇ hpeuꞈ ve awˬ ha pa kaꞈ laiˉ ha pa cawˬ ve law le. mvuhˇ nyi maˇ loꞈ e ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ kaˬ lo cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve, ngaˬ hui maˇ gaˬ jaw leh maˇ shiˍ naˉ oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ shiˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi k'oˆ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Te jaw meuˬ ve hk'e ceh ngaˬ hui te-a laˇ. Maˇ heˆ leh aˉ nyi te hpiˇ aˉ ve aꞈ yaꞈ nyi k'awꞈ gu-a laˇ. Maˇ heˆ k'o aˬ suhˆ teˇ nyi te hpiˇ aˉ pa taw aˉ nyi gu aˉ ve pa taw yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma te tuˬ le k'oˆ chaw teˇ g'aˇ teˇ dawˇ hk'aˇ cawˬ ve pa taw teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ piˇ laˇ gaˇ ve, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, Liꞈ hpu htaꞈ g'awˇ bon lawˬ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh, daꞈ ve kanˉ teˇ maˬ maˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon nawˬ gu taˍ hehˉ taˍ tuˬ tiˉ k'o loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ yuˬ leh yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ g'a k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o, hk'awꞈ suhˉ nyi mvuhˇ shawˉ htaˇ a ciˉ k'oˆ taˉ jaw ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi lehˬ Eˇnawˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh G'uiˬsha geh teˇ geh toˇ k'ai-a. Aˉ nyi htaˇ maˇ heˆ, shawˉ pawˍ maˇ heˆ, yaꞈ nyi chi teˇ hkui yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ na peuˬ ve awˬ yanˇ te leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te leh G'uiˬsha geh teˇ geh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ-a. Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ ehˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ-a. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ-a G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi aꞈ, Yoˇsehꞈ hk'e le yaꞈ nyi ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'uiˇ hpaw-a, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'a loꞈ-e, ngaˬ hui g'uiˇ hpaw-a. Moˉseˍ hk'a shuˍ ehˍ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh nyi hk'aˇ suh chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh ponˬ ve hpehˇ ve g'a tuˬ teˇ geh tuꞈ hkanˍ le. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ k'o awˬ hk'aw leh, mvuhˇmiˬ ponˬ ve hpehˇ ve g'a tuˬ coˇ caˇ chehˇ ve chaw geh teˇ geh ngaˬ hui nyi ma tuꞈ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ nyi chi htaꞈ ponˬ k'ai-a. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ hk'a shuˍ ehˍ chaw chi ma ma awˬ hk'aw leh sha hpawˇ maˇ cawˇ k'oˆ leh caˇ paˍ kawˆ jaˇ k'oˆ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, daꞈ ve nyi mawˬ kuiˬ positive thinking htaꞈ cuˇ leh, daꞈ ve dawˇ mawˬ kuiˬ htaꞈ cuˇ leh, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, nyi ma awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e te maˇ g'a-e G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ k'o g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, daꞈ ve hpawˇ lo nyi mawˬ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ piˇ-a. Daˍviˆ hk'a shuˍ g'a hpaw toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ga laˇ paˍ maˇ cawˬ htaˇ kaꞈ, ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ miˬguiˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ yoˬ k'oˆ leh, hk'aw hk'oˆ lo chiˇ nyi ve hk'e ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve htaꞈ yaꞈ nyi dawˇ law-a. Yawˇbaˆ hk'a shuˍ shuˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve mawˇ ve suh ve htaꞈ ponˬ maˇ g'a ve pa taw, g'a naˬ ve g'a mawˇ la ve g'a tuꞈ hkanˍ ve g'a hpuˇ htaˇ, hk'aˇ leh kuˬ hawˬ ve aꞈ kehˉ, yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ law-a. Daˍyeˍlaˆ hk'a shuˍ, hk'aˬ hk'e te nyiˇ ve fawˉ ve hawˉ lo g'a chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te ve tehꞈ k'oˆ ve bon lawˬ ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ-a le. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te chehˇ-a. Aˍdeˍlehˍ hk'a shuˍ-ehˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh shiˍ k'ai piˇ ve chaw kanˉ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui te-a. Bon kawˇ a lonˉ Saˍteˍhpanˍ hk'a shuˍ-ehˍ shu yawˇ htaꞈ haˉ pui baˬ leh suhˍ sho-ehˍ shaˉ cheˆ la paˇ neˇ kaꞈ, yawˇ hui maˇ shiˍ leh te yaꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui shu htaꞈ hpehˇ piˇ-a. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ-ehˍ aˉ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon maˇ daꞈ ve pa taw, aˉ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ leuˇ baˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ yaꞈ nyi laꞈ sheh che yuˬ leh daꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te-a k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi k'oˆ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ G'uiˬsha ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ maˇ te k'o, yaꞈ e chehˇ ve iˉ kaˆ hk'e le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi kaꞈ peuˬ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Peuˬ k'ai g'a ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ nawˬ taˇ te peuˬ piˇ. Yaꞈ nyi ve, aˉ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ maˇ g'a ve hk'e, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon hk'a dehꞈ dehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve chi yaꞈ nyi hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ nawˬ ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ ve hk'e tcuhˉ kuiˬ cawˬ leh awˬ bon cawˬ ve k'o a shaꞈ teꞈ-oˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh nawˬ piˇ laˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve laꞈ shawˍ hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ yaꞈ nyi yoˬ. Aˉ nyi lehˬ ponˬ k'ai taˉ peuˬ, shawˉ pawˍ lehˬ maˇ gaˬ la sheˍ. Yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve awˬ nyi, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te tuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ nyi htaꞈ G'uiˬsha nawˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ piˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui ve teˇ co awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ nyi ceh piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh teˇ geh toˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw bon naꞈ laˇ sheˍ. A suˉ yaꞈ kanˉ te ve, บริษัท hk'aw kanˉ te ve, NGO hk'aw kanˉ te ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve, lawˇ paˇ paw leˬ teˇ hpaˍ geh chehˇ leh awˬ ceˬ g'a te ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te hawˇ ve, taˇ kaˍ te ve, hkeuˆ meuˇ laꞈ meuˇ te ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, teˇ nyi po teˇ nyi g'aˇ ga caˇ ve, laꞈ shaˉ maˉ te ve, shu ceˬ te ve teˇ hpaˍ, shu hko shaw caˇ ve htaꞈ tanˬ leh, shu ve yehˬ k'a hk'aw awˬ ceˬ te caˇ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. Mvuhˇ hpeꞈ lo caꞈ poˍ g'a te toˇ ve maˇ k'oˆ, miˬ chaˇ lo gaˇ yaw awˇ paˉ cawˬ ve mawˬ tawˍ kaˇ htaꞈ cuˇ leh g'a te toˇ ve maˇ k'oˆ, gaˇ yaw nyiˇ paˉ ve mawˬ tawˍ saiˍ kehˬ htaꞈ cuˇ leh g'a te toˇ ve maˇ k'oˆ, hkui sheh juˇ toˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ g'a pfuhˇ tuˬ, maˇ g'a hk'aw tuˬ, maˇ g'a naˬ tuˬ, shu kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a te luˬ tuˬ, ngaˬ hui kaꞈ shu htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui tawˇ yaw ve shu awˬ pon na sha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ lo sheˍ lehˬ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma mawꞈ k'aw hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Chaw mawˇ loˍ ve awˬ bon a poˍ a pi teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a loˍ ve awˬ bon awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le hk'oˆ nawˬ piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon kaꞈ ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'oˆ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ piˇ laˇ-oˆ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ chehˇ sha tuˬ ve awˬ bon loˍ ve k'o, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a k'oˆ yaꞈ tuˬ, maˇ g'a yaw yaꞈ tuˬ, shu htaꞈ yaꞈ k'aw maˇ g'a sheh yaꞈ tuˬ, ngaˬ hui toˇ ve yaꞈ k'aw ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve awˬ nyi hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon ရာဇဝင် hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ meh htaꞈ teh taˉ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, yaꞈ nyi daꞈ ve kanˉ htaꞈ te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ-oˆ. Awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naˍ laˇ piˇ-oˬ mehˍ. Awˬ to pa taw, G'uiˬ kaˍ baˬ riˍ hk'aw lo awˬ suhˍ sheˍ leh, Hkriꞈ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve le. Awˬ to pa taw nawˬ po, ngaˬ po yawˇ hk'aˇ suh ve, yawˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ. Venˇbaˆ maˇ jaˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a mawˬ. G'a nuˇ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ chehˇ ve, venˇbaˆ ponˬ leh htaiˍ hk'awꞈ la tuˬ, laꞈ ka hk'oˆ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh, yawˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ. Chi beuꞈ ngaˬ hui jawˇmawˇ yaˇ hpehꞈ la peuˬ. Mvuhˇ naw yehˬ lo cawˬ cawˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Chi awˬ lawn chaw hk'a peu-eˬ shiˍ tuˬ htoꞈ ma piˇ gaˇ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ. Venˇbaˆ maˇ jaˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a mawˬ. G'a nuˇ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha G'uiˬsha shiˍ chehˇ ve